dek niru tasisih juo. Iyo, pandai bana urang mangirai, sampailah kito, sampailah kito bapacah raso. Ulah dek adiak bakareh ati, bapisah juo kito jadinyo. Putuihlah tali. Oke, kita jalan motong ke arah BIT. Di siko mungkin kamanakan ambo senam-senam. Eh, lah bubar. Jelita Sari lah bubar, ya. Tadi urang basanam, bajogging di siko. Ndak ado urang kini. Capek bubar lai. Oke, tonton terus video YouTube dari Om Reno. Jangan lupa ya untuk like dan klik subscribe. Terima kasih banyak sebelumnya. Ucapkan terima kasih sabanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galeh barisi lah denai tati. Aspal dia. Oh, pelebaran saketek ya. Nan panuah taserak juo. Menuju jalan arah ke bandara. Beko ado simpang yo.